Hello friends, so good morning guys. Atongno ani tene vlog no parents mi se sak nai tongdi ang tini tanda kam khai so hingani shori rog as khamya kongnai mangai lumja khorang rog bukya alada ungja kai apun kosto kai video khai no nai tongdi ang tini vlog no se sak so hinge ang tabong mai sanai Shidi pengu sanai ingere alu bai phanok sanai inge tini mui asuk no mui duita sungna tanai asuk kogrok sana musugia sori hamini bagai iphone blog salmi tongo kosto kai nai tongda blog no shidi pengje inge to ani favorite onek thokjakang thokjaka shidi pengjak samani inge nobu sobo shidi peng nani rung ang khaito rutrung ya batchana inge to rungo boy hinge onek kathok kai pengo hinge ang kai thokjago onek ani favorite chudui pengjak shidi guduk sori hamyang asu tang mai se phegange aro saga thang haising kainai tongdi ang tini blog no sesak onek thoka nobu sani khaisa khoni ang khai sori hamya kaya suk nogoro sanan musuya dobni bagai nogoro saya chupchap khai tongo kasango hini jini sago inge nogoni borok khai boi singge muniya no asuk sal gromatani kasangjak nungkhai asuk hini hino inge toiro kuya hini inge ang khai to sori hamya onek iphone nogoni borok kai sori hamya saya kasango hini simi sagoi aino phani ge munai rogoi tongo aboni bagadi kutung jago sumoi chup khai tongo onek thokjak khatini ni mui aro next time ba ekbar ang slamai nai ang bodika thokai slamano thogo onek thogo so hinge tabo khai haising kainang abo khai boy otong nai khai hinge ringni kanje khai boy gob khai ang hinge onek sadung tungkha hinge sadung tung moste kai sori hamya pung khayo tani mak gorib burok aro tangkhani tong hinge khayo na to boy sung dara sung kumusung ai phungbo angbo kyale help khayo bongno tangki ang help kai onek mane bobo kyale ke sajau hinang ba help khayo bongno on bang boste kai anje phari tui help khayo bongno haising kaina bagai haising kainani nok sobo haising kainani rungya nai narokti ani tini blog no ani je phari ang video khaini bagai try khainai kintu ba haising kaina first go hagura khaini nango chung kai to godal pe gura khaikya hagura khai paikya hungkai tarpor se line nakhai haising kainai tarpore se chaka bronai gabo khai ani suisa ang onek hamjago hinge abono kumui colorful rogo aro mane chini sui hinai je thangpung sijang nani bagai se hinge khai top angge onek tok nai thokjago hamjago nogo tok koroi hinge onek mane ang tahai nango tongthaya nango aboni bagai kore hinge ekta phone nai payo aboni bagai hinge khaita khai basa 3-4-5 6ta se bisle bangya iphone angka onek tok basa nai thokjago habo hamjago bomai hinai khokjabai bosaya goi eri charo onek khamsa hai
guys tini sadung onek tungka je sal grom tini ani blog no asugano mathak sinai aro khanapni pachimi. Hello guys, so good morning jatong na. So khai sung tabo khai haising dia sakap ni phayo sakap tongla tangi sung to khang harung khya bai sakap ni bodala goraro na phaisa naitun tin blog no paila ni smi sesak so hangai sung tabak dakti rogoi paina baga phaja tan bange wati phaini naitongo mek kusum ja an bagai phai tongo dakti re paina bagai adegro bisa aujo to haising sosa haising paina sinor contact hai tabak ar ki tongo bono rogoi paina naitongi ani blog no sesak ankia kongrong mane khorang ruk tista bungto rogoi tongo so hinge wati finally bagone onek ani tin blog no ya sugano mathasinai so hingai ani channel no subscribe kare subscribe kare di aro saga tonghai like kare di aro subscribe kare di bai jatong no tata